The election atmosphere in the 17 Pekwa Jala Janmejai Nagar constituency turned volatile on Friday as reports of physical attack and gunfire emerged during Tipra Motha's door-to-door campaign. The incident has left several party workers injured and ignited fresh concerns over law and order ahead of the TTAADC polls. According to party sources, the violence erupted while Tipra Motha candidate Gita Debbarma was leading an outreach program in the West Charul Bachai village committee area. It is alleged that BJP candidate Majid Debbarma intercepted the campaign and warned Motha candidate not to enter in his area for election campaign. Meanwhile, BJP candidates Majid Debbarma launched an unprovoked attack on Tipra Motha party supporters. Three Tipra Motha workers were targeted and attacked during the confrontation. A scooty belonging to one of the supporters was reportedly smashed and vandalized by the attackers. Adding to the chaos, reports surfaced of a more dangerous escalation in East Charul Bachai. Two rounds of gunshots were fired in the Padma Mohan village while the Tipra Motha campaign was passing through. Chwng o jaga Dupsora o jeta tini ekta ghotona wng thangkha. Chini prarthi je batainai, Podomora bazar, o gana gini je para tongmani Mohacharan para, je tongma rogo door to door program khainai hinwi je nongkhorma jora o prarthi je BJP ni Mujib Debbarma, bo sao je local oro keno habriya, ang local oro kuno prarthi ma haibiya hinwi sao. Abo kuno motwi manage khai thangkha. Hwnkhe manage khai moto jar jar khainai hinwi thalaijak chwng nogo nogo program khai tongkha. O jorao chini oroni chini Dupsonani borok rok, Bapi Debbarma, Biswajit Debbarma, Tapos Debbarma borok thangkha chini program o manjakna bagwi. O jorao prarthi borok soho je bini loge tongnai rok lama kasuwi aphuru bike swbai tei butok khai bongno wngkha, bo kunu mote kaham khe dukhu mankha, bo hospitalize wngkha. To aboni bagwino tini bujakmani no chwng naina phaikha. Chini kormi joto bujak tongkhe chwng achuk tongya. Tangwi abono naina ma phaikha chwng phai tini Dupsora o. Oro phai khna kaham pore borok Dupsora phaiwi silai rok kogwi koyekta round kokha rok hinwi khnakha. Paran borokno swng naimani. Abono to belai khe chaya. Hwnkhe abo khe, hwnkhe poribesh je tongmani chini hamya wng thanai, chini oshanti dige lama wng thanai, jate shanti poribesh tongbai chwng sob somoi naio. Jotono adhikar tongo, joto khainani. Chini oro jephuru chwng nokhoro chini oro 100-150 borok wngani, bongno just 12-15 jona wngani. Tophano chwng naio je ja ja adhikar khainani sai tongma jaga. Lama kasui kisa borok kom mankha, oke butok khaikha, omtwi khe to rajnitik wngmaya. Hwnkhe aboino chwng naina phaikha o jaga o, Dupsora o chini khoroksa borok belai khe injury khai yago, borok naina phaimani chini logi prarthi bo tongo. Abono joto lukurokno koinai. Tini omo hai walai bulai tangdi, jar jar muchungmani hamjakma khainai. Ar Maharajni thansano hamjagwino lukurok nai tongo. Abono kisu kenarok hingcha nangjago, mokol kiyorjago. Abono jateng yatwi je mokol kiyor ukurarokno nasikmairokno thansano, o thansani phan baino, lukuni phan baino chwng bono jobab rwui chwng ADC o kwplai wngnai. O je kha nangwino chini prarthino kwbangma khe vote rwui kwplai khainai lukurok abo chwng biswas tai sai mankha. Acha sir, tapso. Oro to khoroktham, khoroktham, oro Biswajit, Tapos tai Bapi. Omo hai khe borok injured wngkha, Bapi ni to yak onek ta romonjak, omo hai rok wng tongo, hospital o ma thangkha. Hwnkhe abono chwng naina phaimani. Ta borokno bo jaga tong sir? Tabuk to oro tongkha, bo hospital thang phaikha, tabuk nogo phaijak, abono chwng bono naina phaimani. The injured workers were rushed to a nearby hospital where they are currently undergoing medical treatment for their injuries. Borok to aphuru borok bongni prai 10-12 jon hai wng tongo. Chwng to bulainani rok hinwi saimaya. Jehetu chwng door to door campaign madam bai ri hinjak, chwng aro thang tongmani. Hingkha khe borok hothat cha khai budi hinwi kasu bukha hwnkhe chwng sai se maliya. Atom chai chini chwng scooty rok khibi ma kharbai kha. Norok khe koi jon tongmani? Chwng soi jon total, duita scooty o tinjon tinjon kalaijak tongmani ta chwng. Je bo norokno lama kasu bumani spot hwnkhe bo jaga? Abo khe aro bini nok je candidate a BJP ni bini nok bwskang, West Jarubasai ni, Candidate bini mung tamo? Moji Debbarma. Bono dagi bono gunda rajniti thwng tongo, oro ekdom pura sijak clear ekdom. Acha, chwng to khna kha. Kubui no pura bo ekdom chini bwskang sai rw borokno kasui budi hinwi bo kebo. Aphuru nwng ba sak baithang nugui tongo na? Sini tongo bo chwngno, hwnkhe khe bono buru kasui bumung jaya khe chini parani borok tongbai aro local leader je Subhas Bachchan song chwng abo tabuk FIR khainai bongni mungwi thangwi. Chwng to already GD entry hai khe thana aphuru FIR yachak ya, hwnkhe chwng bo yang injure wngma bai tongwi maya chwng. Tam dukhu mankha nini behe? Yak pura lori maliya. Robonjak ta na? Om bai khena. Om bai khena hai ma tongo. SR khaijak kha? Tabuk thangwi chwng kaisa SR khainai, photo khai maliya jora kwrwi bang. Acha, hwnkhe tam tam injure khe nongni? Tongo ani logi tei borok kwbangma borok bujak. Nini bo yang phunuk paila? Kwbangma. Ani to yak se lori maliya. Borok nongno tam bai bo mane yak bai de bo latha bai de bo na oino kono Bong logi latha kotor kotor tongo, hwnkhe ampore bong logi gulari rok swlamjak, koklaio jal ta bisa, amtwi hai rok bai kok borok ta. Nongni scooty bai hwnkha khe? Scooty baijak yang to nogo to. Norok koita scooty bai thang? Duita scooty. Duita bai thangbai kha? Duita bai kha. Candidate Gita Debbarma and accompanying leaders have strongly condemned the cowardly attack. Tamni bagwi hwnkhe election khub nojdik bwskango, aboni bagwi chini time short ni bagwi chwng pura din ni ani tini schedule khlaijak. Morning 8ta theke 12ta porjonto chini door to door program tongnai, aboni pore lunch wngnai, aboni pore teisa 3ta ni simi haino hai chini chikonsa jonosabha tongo. A schedule mutabek chwng jokhon chini samung khlainani thangwi tongo, aphuru Poddomura bazaro chwngno kasuka BJP ni candidate Moji Debbarma. Hingkai chwng hai phano bini kokno patta rwliya. Bini tamo sanai osongbidhanik kotha barta. Bo sao je o jaga bo khai local phu, hingke chwng khe outsider. Chwng o jaga ang se local tongwi norok oro ta phaidi. Abo tongwi maya. Abo to pura osongbidhanik kotha barta bini abo. Hingke bini abono to chwng ang totally ang abono condemn khlaio. Hingke chwng chini riti moto chwng bo jesma nwng tongthung chwng thanglaikha chini door to door chini campaign tongmani ba chwng thanglai tongo, khlailai tongo. Aboni pore yang Dupsora ni wngwi chini warriors rok borok bike bai khlai chwngno follow khainani thang tongmani, mane chwng bai baksa borok kwrwngnani door to door campaign o borok bo involve wngnani thang tongmani. Candidate je BJP ni candidate bo niji khuk bai thang saka je borokno budi, bo dagiwi borokno bukha, scooty rok swbai baikha. Hingke khoroksa borok Bapi belai kheno yago injure wngkha, bini yak takhono robonjak. Hingke primary treatment khlai rwui borok tabuk nogono borok Kherengbar hospital thangwi treatment na khlaijaknani nangkha. Hingke obo belai kheno unfortunate o incident. Hingke aboni pore teibo, teibo jeta gotona wngmani khe hai borok o Dupsoro phaiwi borok guli rok kokha hai se. Guli rok tak phano borok tamo khainai bono jobdo khlaikha, guli rok khochakha, abo police ni yago jothariti yapharwi rwjakkha. Hingke obo hai je borok dophani bagwi, jatini bagwi tumung bo tini pass wng thangkha hingke, Moji Debbarma jodi tini pass wngkha hingke bo khoroksa kaisa guruttopurno sorkarni yakha ba sangbidhanik pod bo ongshogrohon khainani thangwi tongo. Othocho bini behavior jodi obo hai wngwi tongkha hingke, chwng bahai khe obo hai borokno, obo hai leader no chwng bahai khe trust khainai? Ang khe bo se belai khe uana khai se. Bui walai tong hingke thamuk di, being a leader, Tiprasa bai Tiprasa, tam dorkar bo jaga, politics, politics ni jaga, nwng dophano to ma nainai ble. Dophano se nwng nini borokno, nini bahan bwthwini borok, nini elakani borokno se nwng budi hinwi dagi buri mano khe, bo bahai dhoroni neta, lukurok tini clear wngkha hai se, ekdom clear. Bini attitude, bini behavior borok sai mankha, hingke abo chwng nainani thangya. Tamo hingke obo hai incident ta wngthung, chwng sana thangkha khe o jaga chini kwbangma tini kormi tongo. Kwbangma kormi. Bo hai aggressive tongmano chwng wngkha hwnkhe bini bekereng tukra naituknani rok bahut kothin wngkha. Kintu chwng naio peaceful, free and fair o jaga election wngthung. Chwng kunu violence khaina naiya. Chini Maharaja chwngno sao non violence thangwi peaceful, shantipurno babe hamjak laimani bisingtwi, thansa tongmani bisingtwi chwng jati ha dophani bagwi samung khlai tongo. O samungno charwna bagwino election contest khlailai tongo. A jaga chwng nijera nijera violence thangya. Aboni bagwino bo tini kwthang tongo hai se. Hai se, bo tumungno jodi bini hai attitude jodi chini Tipra Motha ni khangkai bini bekereng no chwng tini naituk phan mangla khamu. Ei obostha sogwi khamu. Acha madam, ta kaisa. Lukurok nugwi tongo hai se. Lukurok nugwi tongo. Sal kwthang kwthang silai kogwi tongmani tabuksa porjonto arrest kwrwi. Obo surprise hai se. Tamo government choli tongkha Tripura rajyo o. Sara prithibini borok, sara Bharat borshoni borok obo nugwi tongo social media ni bisingtwi. Je guli kokjakmani abo to men wngkha wngkha, mankha guli, guli manwi tabuksa porjonto additional SP ni yago abo yapharwi rwjak o guli. Abo to kuno false ya, proof tongo. Tarpore bo kuno action kwrwi. Obono chini durbhagyo hai se. Omo bo PS bai. Obo Rani Bazar PS ni under o Dupsara. Borok bai da malni khe. Ora malai kok. Malai kok chwng to just chini program pai tabuk phaitrok. Je chini kormi rok, chini warriors rok jodi o jaga injure wngkhe chwng nainani chini kortobyo tongo. Chwng to teibo dur dur mane far far thangwi se chwng nai. Bono just nainani phaikha, oboni pore tabuk chwng palta case rwnai, karon chini borok bujago, scooty swbai rwjago. Ha, deso to ain tongmole ekta jinis. Ain longonkari rokno oboisoi upojukto sasti manani uchit. The police have been notified of the incidents in both West and East Jarulbachai. Security forces have been deployed to the sensitive pockets of the constituency to prevent further retaliatory violence as the TTAADC election draws near. नहीं, हमें मॉर्निंग में कुछ लोग जमा हुए थे, तो उसके लिए हमें कुछ इन्फॉर्मेशन मिली थी, तो हम लोग एडिक्वेट अमाउंट में सारा फोर्स लेके आए थे और इमीडिएटली हमने यहाँ पे सिचुएशन कंट्रोल में किया। तो अभी सिचुएशन पीसफुल है और पुलिस यहाँ पे भारी मात्रा में मौजूद है, तो हम लोग पीसफुल, ये पूरे एरिया को पीसफुल रखने के लिए हम लोग यहाँ पे फ्लैग मार्च भी करेंगे और सारे पब्लिक से भी अनुरोध है कि वो निडर होके और इलेक्शन में पार्टिसिपेट करें। इशू तो कुछ सभी नगर में कुछ इशू हुआ था, उस इशू का फॉलोआउट इधर कुछ लोग जमा हुए थे, उसके कारण से ऐसा हुआ था। अभी इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, after investigation we will move on. Reporter with Biplab from Jarulbachai, Chini Khorang.